injection? Marunong yan makipag-usap si Sean eh. Daldal ikaw? Bagong injection yan, baby? Bagong injection ba yan si Sean? Ha? Ha, mahal? Mag-injection ikaw? Ha? Nabakunahan yung binti mo. Sean, buong baby ko? Sakit na. Kailangan mabakunahan yun eh. Para malakas yung resistensya eh, no? Brave yan si Sean eh. Brave ba yan? Brave ba yan, bebe? Brave yan. Diba? Brave yan siya eh. Nagkukunot ang kilay. Ano? Daldal na yung baby ko eh. Daldal na ba yan yung baby ko, Sean? Daldal na ba yan si Sean?